Tsopano tikupatsirani nkhani zathu Msabatayi ndipo muli ndine Eric Norman Kwaila. Tikupatsirani nkhani zathu zomwe tinakupatsirani Msabata yomwe yangotha kumeneyi. Nkhani yathu yoyamba. Lachinayi lapitali, ansembe achibadwiri anamaliza msonkhano wawo waukulu ku Kachebere Major Seminary ku Mchinji. Zina mwa nkhani zikuluzikulu zomwe anakambirana ndi monga kuti ansembe ayambirenso kulalika mawu a Mulungu mmene amachitira missionary kale pofikira anthu amene sanalandirebe uthenga wabwino ndi amene anawulandira kale uthenga wabwinowu. Ku msonkhanoku, ansembewo anakambirananso zoti ansembe asamatenge nawo mbali pandale zachipani. Ambuye John Ryan a Mzuzu Diocese omwenso ndi wapampando woyang'anira bungwe la ansembe achibadwiri m'dziko muno ndiwo anatsekulira msonkhanowu. Ryan ayamikira ansembe achibadwiri kamba ka ntchito yawo yabwino ndipo iwo anafotokoza motere. I become acutely aware of the dedication and the commitment of ndiyamikire ansembe achibadwiri kamba kolimbikira ntchito kusiyana ndi magulu ena ampingo diocesan clergy, missionary groups, dioceses, and their focus very often their focus is on allowances and omwe amangogwira ntchito pongofuna ndalama kapena pongofuna phindu. Diocesan clergy are different. They're driven by a passion which is rooted in Jesus Christ, in the faith. Ansembe ambiri achibadwiri amalimbikira ntchito ngakhale kupita m'malo ena ovuta kupitako mwinanso kusowa mayendedwe abwino. Ansembe achibadwiri amagwira ntchito chifukwa cha Ambuye Yesu amene anatiukira kwa kufa. Ndipo pa nkhani yozamitsa chikhulupiriro cha Chikatolika, iwo anatinso ansembe asamangosiyira ntchito yophunzitsa agulupa ndi anthu ena okha. Now, so there's different levels for deepening the faith. And I've already talked about the importance of deepening the faith within ourselves, but we have to deepen the faith. Nkhani ina ndi yakuzamitsa chikhulupiriro cha Chikatolika. Ntchito yakuzamitsa chikhulupiriro cha Chikatolika ndi ntchito ya ansembe ndipo sayenera kusiyira gulupa okha ayi. Ngati ansembe, imodzi mwa ntchito yathu ndi kuphunzitsa chikhulupiriro. 1,000 people, 500 people, whatever, at the parish. Ngakhale pa parish pakhale anthu ochuluka, tisasiyire agulupa okha ntchito yophunzitsa chikhulupiriro kapena kusiyira Khristu ena omwe amaphunzitsa nawo, koma tikhale nawo ndithu pa ntchito yophunzitsa. In the actual teaching. Because when a priest goes into a class and teaches for half an hour, chifukwa wansembe akamaphunzitsa nawo ngakhale kwa nthawi yochepa zimasonyeza kufunikira kwa maphunzirowo. Pamene agulupa ndi aphunzitsi ena akuphunzitsa, the catechist is doing the same, or the leaders are doing the same, because they see the leaders anthu amadziwa kuti doing it because nchifukwa chakuti the priest cannot do everything. wansembe sangapezeke paliponse. Arani anayankhulaponso pa nkhani yokhudza chinyamata m'dziko muno motere. The next heading is youth, and I'm very much aware that nkhani ina ndi yachinyamata. there's millions, literally millions of youth in this country. Ndikudziwa kuti pali achinyamata wochuluka m'dziko muno amene alibe chochita chenicheni. More attention to the youth, whatever we can do. When you have absolutely nothing. Mpofunikira kuti tikepo nzeru pa nkhani ya chinyamata. You have a university degree. Alipo ena achinyamata ali ndi madigiri ndithu, koma alibe ntchito.
ndipo nkhala pa mpando wakale wa bungweli bambo Michael Seni anafotokoza mwachidule mmene komiti yakale inayendera kufikira pa tsikuli. Choyamba tithokoze Mulungu kuti tinasankhidwa kuti tikhale mu National Executive pa 18 November 2020. Koma kusankhidwa kwathu unena kukhala mu April, maifato tiplenary inalepereka mu April 2020 ifa cha nkhani ya COVID. Kwetaona kuti nthawi kudutsa limene mu November kumakhala msonkhano ndi chisankho. Tinene zoona ntchito inalipo yambiri chifukwa chiyambire COVID 2019. Anzathu amene anasankhidwa 2018 sanathe kugwira ntchito zambiri. Ndoti pa handover chinapatsidwa katundu ndithu nkhani ya strategic plan, nkhani ya constitution ndondomeko yakayendesedwe ka bungwe lathu, ndi nkhani ya adi kwa mukufuna kukhala maofesi yawo. So panali zinthu ndithu zimene tinena kuzipanga kuti tisanabwere plenary ino ukhale mutu utaoneka. So ife takhala maofesi chaka ndi miyezi 6 koma tinayesesa ndithu kuti ntchito zimene zitheke. Choyamba ndi bungwe la ansembe osachibadwiri muno Malawi. So chofunika ndi choti kulumikizisa chifukwa diocese iliyonsenso ansembe ake ali ndi bungwe lawo. So cha national choyamba cholinga ndi kulumikizisa anzanu onse ngati dziko kuonanso ntchito zimene zikugwirika pa diocese iliyonse, komanso pakhala zinthu zokhudza dziko lonse zokhudza ansembe muyitanise msonkhano fa zinthu zomwe mukuziyendesa ndinu. Bambo Seni anapitiriza kufotokoza zina mwa mfundo zimene gulu la ansembe amenewa anakambirana ku msonkhanowo. Ma issues amene anakula msinkhu, choyamba tikaona kuti mutu wa msonkhano wathu unali kumanga chikhulupiriro cha chikatolika kudzera njira zofalisira mawu zakale zomwe amishoni amagwisa ntchito komanso njira zofalisira mawu zatsopano. Choncho kunali ndithu kukumbutsana kuti ofalisa mawu ndife ansembe. Chifukwa leronso anthu ofalisa mawu achuluka koma kodi akufalisa mawu ona kapena ayi. Choncho ansembe timakumbutsana kuti podzozedwa tinatumidwa kuti tifalise mawu. Ndiye lero pali njira ziwiri ndithu kale mete machitira komanso masiku anifa pali ena uthenga anaumva koyamba koma kusowa kuti aumvebe kuti ukhazikike mwa iwo. Choncho nkhani imeneyo inatitengera tsiku loyamba mamawa onse. Kenako tinaonanso nkhani ya strategic plan yathu zomwe tikufuna kukwanisa ngati ansembe. Komanso kenako tinaona constitution yathu malamulo athu oyendesera bungwe lathu panali zina zimene tinayenera kusintha. Tinakambiranaso nkhani ya kusankhana mitundu ndi kutenga mbali mundale kwa ife ansembe. Kuti ife ansembe ndife oonesa umodzi wa mpingo pa dziko lapansi. So pakati pathu komanso pakati pa Khristu athu tisalole kuti pakhale kusankhana mitundu. Ndipo tiyambe kuonesa umodzi ndife. Komanso tinakambirana nkhani ya zandale kuti zolankhula zathu kapena zochita zathu pokhudza ndale tiyenaso kusamala kwambiri. Tisachite kuonesa kuti tikutenga mbali komanso kugawa nkhosa zathu. Komanso nkhani ina imene tinakambirana ndi nkhani yokhudza malipoti. Chifukwa choti diocese iliyonse imalongosola ngati association zimene akhala kuchita ku diocese kwawo. Zimene zimathandiza kuti muone kuti anzanu akutani, muphunzirapo chani, kapena anzanu anagwisa pati inunso muphunzirapo chani. So malipoti amene timapasana tsiku lomaliza timathanso kufunsa kuti pakutipo munachita bwanji nanga pakutinso munapanga bwanji. Komanso kunabwera gulu la anthu amene anaphunzira ku seminari makamaka maseminari ang'ono. Gulu limene linabwera kuzatongosola kuti afuna akhazikise gulu lawolo pa dziko pa national level. Timanena kuti ex-seminarians task force ndamene anabwera kuzatilongosolera kuti inu ndi ansembe ife tinachoka ku seminari koma tonse tinagwira ntchito limodzi. So amenenso tinali nawo. Komanso panali nkhani ina imene tinayikambirana yokhudza Catholic University. Tinandi amaripoti kuchokera ku Catholic University mene ntchito zawo zikuyendera, maplani awo akutsogoloku ndi chani, kufunikiranso kuti so ife ansembe tipeze mwayi wa maphunziro. Kale ansembe amadalira kupita kunja ku sukulu koma pakali panopo kupita kunja challenge drama zikuchepa komanso maphunziro ena kuti nawo muno kuti mozamaso munthu utha kuphunzira. Ndipo nkhani ya Catholic University ndi Catholic University tigwirise ntchito. Tinapezanso mwayi oyitana bungwe la masisteri komanso bungwe la mabrother ndi ansembe a mission ma religious. Tonse tikugwira ntchito limodzi munda mwa Ambuye.
choncho tiyeneranso kulimbikitsa umodzi. Choncho tinayitana amenewa kuti azangotilongosolera ntchito zimene akuchita ngati poyambira kuti kutsogoloko tizigwira ntchito limodzi chifukwa nkhosa zimene tikuzidyesa ndi kuziweta ndi zimodzi zomwezo. Kumapeto msonkhanowu ansembe anasankha komiti ya bungwe lawo ndipo maudindo awo ali motere: wapampando Father Wes Mfuni aku Mzuzu Diocese, ndipo wachiwiri wawo Father Innocent Tapaonga ali Lilongwe Archdiocese. Mlembi Father Selemani aku Dedza Diocese, ndipo wachiwiri wawo Father Nkinga aku Karonga Diocese. Msungichuma Father Francis Legalega ali Lilongwe Archdiocese, ndipo wachiwiri wawo Father Thomas Gondwe a Mzuzu Diocese. Makomiti members ali motere: Father Godino Phokoso a Dedza Diocese, Father Ulambo a Karonga Diocese, Father Kennedy Malemya a Lilongwe Archdiocese, ndi Father Thupa Vitumbiko a Karonga Diocese. Maudindo awo amayenda motere: pali zigawo ziwiri, chigawo cha Blantyre momwe muli madiocese a Zomba, Mangochi, Chikwawa ndi Blantyre, chigawo cha Lilongwe momwe muli Dedza, Mzuzu, Kalonga ndi Lilongwe. Achigawo cha Blantyre atulira maudindo a chigawo cha Lilongwe mpaka zaka ziwiri. Ndipo namba ya ansembe achibadwira mdziko lino la Malawi potengera madiocese ili motere: Dedza Diocese ansembe alipo 54, Karonga Diocese ansembe alipo 18, Chikwawa Diocese ansembe alipo 34, Mzuzu Diocese ansembe alipo 37, Mangochi Diocese ansembe alipo 62, Blantyre Diocese ansembe alipo 84, Zomba Diocese ansembe alipo 56, ndipo pomaliza Lilongwe Archdiocese ansembe alipo 60. Ndipo tipitirize ndi nkhanizi ndi kuti katswiri pa nkhani zachuma mdziko muno apitchani tchereni anati dziko lino likuyenera kusiya kudalira mbewu ya fodya ngati njira yopezera ndalama yakunja kwa dziko lino, kamba kuti mbewuyi ikupitirira kukumana ndi mavuto pa msika. Posachedwa apa boma linavomera kuyamba ulimi wa chamba cha mafakitale ngati mbewu ina yopezera ndalama zakunja kwa dziko lino. Atchereni anati boma likuyenera kuganizira kuchepetsa ndondomeko zomwe alimi akuyenera kutsatira kuti ayambe kupanga ulimi wa chamba, pofuna kuti dziko lino likhale ndi mbewu ina yodalirika yomwe ingamabweretse ndalama zochuluka zakunja kwa dziko lino. Atchereni anayankhula izi pomwe msika wa malonda a fodya ya chaka chino ukukumana ndi mavuto ngakhale kuti unangoyamba kumene. Mtolankhani wathu Lester Mhone analankhulana ndi apitchani tchereni. Nkhani ya fodya ndi nkhani imene tonsefe takhala tikuyikamba nazo kuti tanidalira kwa nthawi yayitali komanso tanidalira mopitiriza muyezo. Panopono yatafikano nthawi imene tikuyenera tiyambe kuona njira zina, chifukwa mmene fodya asakubwera bwinobwino kunsikaku olwatati wabwera wambiri, koma panopo tikudziwa zokuti ndalama zimene zikufunika zakunja ndi zambiri kwambiri. So ndalama zimene zija zikapanda kupezeka bwinobwino, ife katundu wathu wambiri madalira ochokera kunja ndiyoti mukhale ndi ndalama zakunjazo. Ngati palibepo ndiyoti iyi ndi mavuto. Nchifukwa chake tsopano pano tikumayankhula onena kuti nkhani zija zimene timazikamba za soya kuti taona mmene akhoza kuchitira, tikhoza kukhala ndi makobiri kupatulapo za soyazo, paliso zina zoti mpaka nanthu tinalephera kukwaniritsa kunsika ku Sudani kucha, ndiyoti kuli zingapo zimene tingachite kuphatikiziranso apo izizi zomapatsana malaisensi odula pa zinthu zoti zifuna zitipindulire monga ngati chamba chija chopangira cha mankhwala chija. Zikudabwitsa kuti nchifukwa chani tikutero, chifukwa ngati zili ndalama sitikuyenera kuti tiyikepo mpaka na ziletso zangati zimenezo, tipange zinthu zokuti tikhale nazo aliyense apindule, dziko lino lisamakhale m'mavuto omachita omaziyambada. Ndipo katswiri pa zaulimi komanso zachilengedwe Patrick Kuyokwa anati alimi mdziko muno akuyenera kuyamba ulimi wa mapeyala ngati njira imodzi yopezera ndalama kusiyana kuti kudalira ulimi wa fodya. Akuyokwa anati ulimi wa mapeyala awu uli ndikuthekera kubweretsa chuma cha maiko ena dziko muno ngati mapeyala awo atamatumizidwa kunja kwa dziko lino, popeza mtengo wake ndi wokwera kufikira pa $3 ya ndalama ya ku America. Iwo anatinso dziko lino lili ndi nyengo yabwino komanso kuti maboma omwe ulimi ungapindule ndi omwe kumalimidwa ngale mbewu ya khofi. Maboma awa ndi monga Lumphi, Nkhatabe komanso Nkhisi mwa ena. Akuyokwa anafotokoza zambiri motere. Ku Malawi kunoko tikamadalira ulimi, tikamanena kuti Malawi kudalira ulimi, timanena kwambiri za fodya. And pakali panopa mitengo ya fodya ikhala ngati kuti sikuyenda bwino. Nde pakufunika ulimi wina okuti ungathe kupikisana ndi ulimi wa fodya uja, ndikumathandiza alimi kuti akhale ndi ndalama komanso kuti dziko likhale ndi ndalama. Ndeva ulimi umenewu pali ulimi wa mapeyala okuti alimiso atha kupanga kusiyana ndi kuti azingodalira fodya. Ulimi wa mapeyala uwu ndokuti pali mtundu wina wa mapeyala amene amatchedwa hass.
and ipeya imeneyo umakhala kuti chakunja chake cholimbirako de anthu ambiri amalikonda chifukwa pansika ndokuti anthu akumagula kwambiri. Nde ngati kumalawi kunoko mapeyala awo atha kulimidwa malo ambiri amene kuli kale ulimi mwina wa khofi chifukwa kuti amafuna malo okuti ozizirako komanso okuti azikhalanso otentha pa mwina ma degrees okwana 18 kuzafikira mwina 24. And ulimi huu ndokuti mtengo wake mukauza umatenga zaka zitatu kuti uyambe kubereka. Ndiona kuti ndi ulimi oti uthandiza chifukwa kuti pakali panopa tikungodalira fodya kwambiri komano uwu ndi ulimi wokuti kunjako chipaso chimodzi amagulisa mwina $3. Ndipo mkulu woona kuti amalawi akutuluka pachuma munduna wa zachuma Patricia Zimpita anatsutsa mphekesera zoti ndondomeko zomwe boma linakhazikitsa zothandizira anthu osauka zimalowetsedwa ndale. Azimpita anayankhula izi lachiwiri ku Lilongwe pa zokambirana zomwe linakonza ndi bungwe la Nkhani mdziko muno la Misa Malawi mogwirizana ndi bungwe la International Labour Organization. Malinga ndi Azimpita, iwo anati boma likupanga ndondomeko zosiyanasiyana zothandizira anthu osauka pofuna kuti Malawi aliyense azitenga nawo mbali pa chitukuko cha dziko lino. Mwazina, Azimpita anati theka la chiwerengero cha anthu mdziko muno ndi osauka. Komabe iwo anayamikira ndondomekoyi ponena kuti ikuthandiza kusintha miyoyo ya anthu osauka. Patricia Zimpita anafotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Lester Muhone. Kutengera kafukufuku amene anapanga anzathu aku statistics amanena kuti theka la Malawi mdziko muno ndi amene tinganene kuti ndi anthu osauka. Komanso tikachoka pamenepo pa thekapo pakupezeka beso kuti pali kagulu kenanso ngati 20% amene onda amene akunenedwa kuti ndi osaukitsitsa kwambiri. Ndiye ntchito iyi yothandiza kuchepetsa kuvutika kwa anthuko kwambiri timayang'ana amene ali kumusi kwenikweni ovutika kwambiriwo kuti asuntheko pang'ono afike pa level ina asachite kukhala ndi umoyo uja wovutikitsitsa kuti kusowa ndi chakudya chomwe pa tsiku mmoyo mwawo. Tikudziwa kuti pakali panopo support yambiri chithandizo chambiri yogwirira ntchitoyi chimachokera kwa Zathu amayiko akunja. Komano ndi chinthu choti tikukamba pamodzi ndi mabungwe osiyanasiyana mayiko osiyanasiyana kuti ngati dziko tipeze njira zoti titha kumapeza ndalama thumba kuyikhazikitsa thumba loti lizikidwa ndalama zimene kutsogolo kuno zizitha kuthandiza kuti ndondomeko imeneyi yothandiza anthu ovutikitsitsa izitha kupita patsogolo osati kungodalira amabungwe kapena mayiko amene amatithandiza mdziko muno. Ndipo mmawu ake wapampando wa bungwe la Misa Malawi Tereza Ndanga anayamikira atolankhani pa ntchito imene amagwira maka pobweretsa poyera mavuto amene khudza ndondomekoyi. Andanga anati izi zithandizira kuti cholinga cha ndondomekoyi chomwe ndi kusintha miyoyo ya anthu osauka chikwaniritsidwe. Iwo anafotokoza motere. Pamakhala madandaulo kuti atolankhani amakhala kuti akungolemba zimene zili nkhani zoyipa zokha nditero. Koma kwambiri tikamakhala kuti tibweretsa poyera zinthu zimene zisakuyenda bwino pa ndondomeko yokhudza ndi social protection. Kwambiri chimene tikufuna ndichonena kuti dziko lathu lichite bwino pa mapeto pake. Chifukwa timakhala ndi cholinga ngati dziko, ngati tikupanga mtukula pa khomo, ngati tikupanga AIP, ngati tikupanga zamalata, ndi cholinga. Ndi cholinga chimenecho timafuna kuti chikwaniritsidwe. Koma ngati sitikulemba zimene zikulakwika, zipezeka kunena kuti zolakwika zija zongochitika, komanso anthu mdziko muno angopitirira kuvutika. Ifeyo ngati atolankhani tikufuna kunena kuti zimenezo zitasintha ndi cholinga chathu kwambiri. Ndipo bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives CDED linalembera kalata bungwe lothana ndi mchitidwe wakatangale la ACB kuti lifufuze bungwe logawa madzi m'boma la Lilongwe pa nkhani yokhudza mmene linaperekera ntchito yosamutsa mapayipi a madzi pa ntchito yokonza msewu wa Kenyatta mu mzinda wa Lilongwe. Malipoti amaonetsa kuti bungwe la Lilongwe Water Board linapanga mgwirizano ndi kampani ya China Civil Engineering wa ndalama zokwana 5.2 billion Malawi kwacha kuti igwire ntchito yosamutsa mapayipi a madzi, mapola amagetsi komanso mawaya a netiweki zalanywa. Ntchito yomwe ilinso mgwirizano omwe kampani iyi inapanganso ndi bungwe lokonza misewu la Roads Fund Administration wa ndalama zokwanira 19 billion Malawi kwacha. Mkulu wa bungwe la CDED Sylvester Namiwa anati nkhani iyi ikungoonetsa poyera kuti pali anthu ena amene amafuna kuba ndalama za Malawi zokwana 5.2 billion kwacha.
Anamiwa anati bungwe la Lloyds Fund likanakhala kuti likutumikira zofuna za Malawi likanalepheretsa mgwirizano omwe bungwe la Water Board linapanga ndi kampani ya Civil Engineering polembera bungwe la boma loona za kagulidwe ka katundu PPDA. Apa iwo anati bungwe la ACB likuyenera kupanga machawi kufufuza nkhani pofuna kuteteza ndalama za Malawi. Ndipo mtolankhani wathu Lester Mhone analankhulana ndi a Sylvester Namiwa motere. Tapeza kuti bungwe lomanga misewu la Roads Authority, bungwe lopereka madzi la Lilongwe Water Board, komanso kampani ina ya China Civil Engineering agwirizana apanga upo kuti abere Amalawi ndalama zokwana 5.2 billion Malawi kwacha. Ngati mukumbukira bwino, boma la Malawi kuzera mu nduna wa za mayendedwe ndi tengatenga ndi ndokoma adapanga chiganizo choti akulisenso msewu wa Kenyatta Drive komanso Shala Drive kuti ufike zigawo za misewu itatu mbali ina itatu mbali ina. Ntchito imeneyi adapereka ndalama zokwana 19 billion ku kampani imene ya China Civil Engineering. Ndiye chodabwitsa nchonena kuti posachedwapa bungwe lopereka madzi la Lilongwe Water Board anabwera poyera kupempha bungwe lija la PPDA kuti awaloleze kuti apereke contract ya 5.2 billion ku kampani yomweyi imene ikumanga msewu umenewu. Ndiye tinachita chidwe kuti chasisa zaye kuti njovu ichoke nyanga njani. Titayakaona zikuoneka kuti kampani imene afuna aipereke aipase contract ida achaja 5.2 billion pamene kuli makampani ena adachaja ndalama zocheperako. Ndiye chidwi chitapitirira tinakapeza kuti ntchito imene akufuna kuti apereke ku kampani imene ili kale mu ndondomeko ya 19 billion ija, kusonyeza kuti ali Lilongwe Water Board angofuna kugwizana ndi kampani ndi anzawo ena kuti atibere ndalama, abere Malawi ndalama zokwana 5.2 billion. Kuti mudziwe kuti chilipo ndifa chani amapereka ntchito ku kampani imene inali number 4 kusiya amene anachaja momvererako number 1 kusiya number 2 kusiya number 3 kukatenga number 4. Chimenechi ndimene tikufuna kuti Amartha Chizuma alowererepo. Tikuyankhula pano talembera kalata kuti afufuze Lilongwe Water Board, afufuze Roads Authority, afufuzenso kampani imene ya China Civil Engineering. Bungwe la Center for Human Rights Rehabilitation CHRR linati boma likuyenera kuzenga mlandu a Zathu kamba kuti amakhudzidwa ndi kuonongeka kwa chuma cha Malawi. Mkulu wa bungweli Amaiko Kayatsa anati kuchedwa kuzenga milandu ya Zathu kukubweretsa mafunso ochuluka chifukwa choti magulu ena monga UK Finance Intelligence linapereka umboni ofunikira pa nkhaniyi. Iwo anafotokoza motere. Kuchedwa kulikonse kubweretsa mafunso komanso chikayiko kuti mwina maofisa awiri amenewa isakufuna kapena kuti palibe political will kuti milandu imeneyi ipe. Inde tikudziwa kuti ACB lindi chidwi kuti milandu imeneyi ipite patsogolo, komano paliso vuto kuti alibe resources zokwanira kuoneka kuti boma chedwetsa kwapasa ndalama zimene zopereka mafunso osiyana. Pakufunika kuti boma komanso maofisa onse okhudzidwa makamaka ku DPP achitepo kanthu makamaka kuchita machawi kuti milandu imeneyo upite kutsogolo chifukwa anthu ali ndi ufulu woziwa kuti milandu imeneyo uyenda bwanji. Komanso tisaiwale kuti ndalama zimene zikukhudzidwazo ndalama zimene ziphyuti ziyanyeka Malawi. Zathu akuganizira kuti akukhudzidwa ndi milandu yakalangale komanso ziphuphu kuphatikizapo mlandu wina omwe anachita ndi nduna yakale yoona za malo Agezi Nsukwa. Ndipo bodi ya kampani ya Admark inati ifufuza mmene mkulu wa kampaniyi Rhino Chiphiko anagulira galimoto lawo latsopano kumayambiriro a mwezi uno. Malingana ndi malipoti, Chiphiko anagula galimoto la mtundu wa Nissan Patrol lomwe linawononga ndalama zokwana 107 million Malawi kwacha za kampani ya Admark. Apa bodi inati izi nzodandaulitsa potengera ndi mavuto a zachuma amene kampaniyi ikudutsamo. Poyankhulapo pa nkhani mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED Sylvester Namiwa anadzula mchitidwe omwe bungwe la Admark linaonetsa polekelera Chiphiko kugula galimoto la mtengo patali. Anamiwa anafotokoza zambiri. Nsomvetsa chisoni koma zosadabwitsa. Tikunena kuti anthu amene akugwira ntchito makampani osiyanasiyana aboma, madepartment osiyanasiyana kapenanso maunduna akutengera khalidwe. Chifukwa ntchito yothana ndi katangale imafunika iziyambira kutunda izisika musi. Kwa nthawi yoyamba takhala president amene akupsengezera kapena kumaombera m'manja ntchito wakatangale mdziko muno poyera. Zochita zachakwera zimaoneka zimayankhula kwambiri zimafuula kwambiri kuposa zoyankhula zawo. Tomvetsa chisoni chonena kuti anthu amene ali ku Admark makamaka a Rhino Chiphiko ndi anthu amene amakhala pasogolo m'mbuyomu kunena kuti tanika kusintha amene timachitira zinthu. Lero akufuna boma liwapase ndalama zoti abwezeresenso moyo mu Admark.
ndiye zomvetsa chisoni kuti anthu omwewo amene afuna ndalama za misonkho ya anthu kuti ayikonzenso adimaki akumaononga ndalama ngati kuti ndi nthawi ya krismasi. Komanso chachiwiri zikuoneka kuti iwo arayino chipiko ali ndi mphamvu zambiri kuposa mabwana awo amene anika kukhala poti, koma onsewo atimatita achenjeze kuti azindikire kuti kusanabwere iwowa kwa adimaki kunali anthu ena adachoka, komanso iwowa azachoka koma amalawi azakhalapobe. Ndiye zonse kaya aphimba amalawi komanso kaya atani, koma siku lina choona chizadziwika. Koma patakali panopa akanasogoza kayi munthu chifukwa adimaki ikukanika kulipira malipiro a anthu ona kuti asamalire mabanja awo. Sizoona kuti wina azikazigulira chigalimoto cha ndalama za nkhaninkhani pamene ana anthu agona ndi njala, anthu amene akugwira ntchito, anthu amene samanika kugona ndi njala chifukwa kuti makolo awo ali pa ntchito. Ndipo apolisi m'boma la Dowa anamanga abambo awiri powaganizira kuti akukhudzidwa ndi milandu yokuba zipangizo za njanji m'bomali. Mneneri wa apolisi m'bomali Gladison Mbumpha anati oganizidwawa ndi a Gerald Stanley a zaka 32 omwe anamangidwa usiku wa pa 16 April chaka chino. Abumpha anati achitetezo ya mudzi ndi omwe anathandizira apolisi kuti agwire anthuwa, ndipo iwo anati anthuwa akaonekera ku bwalo la milandu. Abumpha anafotokoza motere. Ndizonati kuti anthu awiri ali mchitoko chathu kuno ku Dowa police station kuwaganiza kuti aba zipangizo zomangira njanje. Kuwaganiza amenewa a Gerald Stanley zaka 39 komanso Amika Chitsulo zaka 32 anamangidwa usiku wa 6 komanso kufika pa 17 April chaka chino pa mudzi wa Chisonga TA Chere kuno ku Dowa. Anthu amenewa akaoneka kuti posachedwa pa komwe akayankhe mlandu wokuba. Mudziwa kuti ife apolisi sitimagwira ntchito patokha, timagwira ndi anzathu achitetezo akumudzi. Ndi mbali imeneyi takhala achitetezo athu akumudzi kuti azipanga patrols madera omwe kuli njanje. Ndi malingana ndi kugwira ntchito bwino kwathu ndi anthu akumudzi komanso good person information, ndifukwa chake anthu amene awiriwa tagwira ndi chonga choti tiyatengere ku khoti chonga choti mchitidwe oba zipangizo za njanje uchete kuno ku Dowa komanso Malawi yonse. Ndipo bambo wina wa zaka 68 George Bweza m'boma la Dowa lomweli anadzipha kamba kuti mwana wake wamkazi anaphika ndiwo zopanda tomato. Mneneri wa polisi m'boma ali Gladison Mbumpha anatsimikiza za nkhaniyi ponena kuti pa tsiku liyi anakangana ndi mwana wakeyu chifukwa sanaphike ndiwo zothira tomato, ndipo bamboyu anachoka ku nyumba kwake kulowera chakudimba lake la nzimbe osabwererakonso. Ndizonati kuti bambo wa zaka 68 kuno ku Dowa wazipha kuzimangirira atakangana ndi mwana wake wa mkazi. Bambo wa George Chibweza anazimangirira usiku wa lachiwiri pa 19 April mudzi mwa Chileka kuno ku Dowa. Ripoti yatusozeza kuti asazimangire bamboli anakangana ndi mwana wake wa mtsikana chifukwa choti anaphika ndiwo zopanda tomato. Anthu ambiri akakhala ndi mavuto osiyanasiyana amangoganizira kuti basi anguchotsa moyo wake kapena kuzipha, koma izi siyena kukhala choncho. Ngati ali mavuto ena ndithu apeze munthu kapena apeze upangiri woyenera chonga choti nkhani zizo zikhwezazi zisichepe Malawi munonso komanso kuphatisa ndi ku Dowa kuno. Banki yaikulu mdziko muno RBM inati dziko lino likufunika lichilimike pokhala ndi katundu wochuluka pa msika ya m'mayiko ena pofuna kuti dziko lino lidzipeza ndalama zochuluka za m'mayiko ena. Oyankhulira banki ya RBM Araf Tseka anati dziko lino likukumana ndi mavuto ena azachuma kamba kuti kudalira kwambiri katundu wogulidwa kunja kuyelekeza ndi katundu amene limagulitsa pa msika ya m'mayiko ena. Atseka anayankhula izi lachinayi m'boma la Salima pa maphunziro a Nkhani okhudza ndondomeko zakayendetsedwe kachuma. Iwo anati dziko lino likuyenera kusiya kudalira mbewu ya fodya yokha ngati njira yopezera ndalama za m'mayiko ena. Mtolankhani wathu Lester Muhoni analankhulana ndi Araf Tseka. Dziko lino timakhala ndi ndalama zobwera kunja tikagulitsa pokapoka fodya, koma tikakhala kuti fodya uja sitikugulitsa ndiye kuti ndalama zakunja zija zimasowa. Koma fodya mukaonetsetsa amagulitsidwa mwina 4 months zokha pa chaka, koma kwina konseko timakhala kuti tilibe chilichonse chimene chikubweretsa ndalama zakunja. Ndiye ichichi ndi chimene tikuona kuti chimakhala chinthu chovutirako. Timafunika ndithu ifeyo anthu ngati dziko tikhale pansi tigwirizane kuti kodi tingapange bwanji kuti chaka chilichonse kapena kuti tisamangodalira fodya yekha, koma tipezenso masosi ena amene angathe kubweretsa ndalama zakunja.
Ndi nkhani imeneyo tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu zomwe timakupatsirani Msabata yomwe yangotha kumeneyi. Programu yake ija ya nkhani zathu Msabatayi ndipo munali ndine Eric Nomani Kwaira. Pulizani kumvera radio anafe.